Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar dovbymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv jaqsawr mir-a. Ngaq bae nar aer cawq de, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq aqjeq garkawv-a laer. Aqbyaqhaq nar Lortav-euq aqda oe nya. Lortav nar Aqbyaqhaq-euq aqdur nga. Aqbyaqhaq ardov, aqyuif ardov deuq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar aqnyir deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu Aqbyaqhaq Kalizaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar Kalizaq maqngeur deuq-anr toeqmaeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni Miqyaer-euq gar yamr ma. Aqdui Kalizaq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq maqgeuf lar-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yaerdeuv ir-a. Teumirnae, iqnan khoerjeq aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq mrpoeq lafsawq laer, Aqbyaqhaq-euq garkawv pan laer ghae-euq lawq. Aerlawq, heu jawr-eu aqkar jawr-anr haw ma-ar lawq. Aqyawf-euq garkawv video de nar, khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq sardawq khawqnymr lafkhoer video khoer haw taq-taq janr taq mae. Aqbyaqhaq-euq garkawv, Aqbyaqhaq-euq zirgaq dzanrgaq-ar lawq. Deqhaeq Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bofka maeqlar taef-a. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bofka maeqlar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq bofka aernar-aq, yawdaef daef gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, yar mr-ir gar, khoer-aq, Miqyaer-euq bofka nga. Aqdui yawdaef daef gar, yawdaef daef gar bofka maeqlar ni-aq, aqjeq yaghae nga laer aernar, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer ya kataq, kataq-eu aernar yawdaef jeq, uqcir caw-ir-eu jeq-a lawq. Teumirnae aerkhawf-aq, Miqyaer-euq zaq jawrnan nae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Kalizaq mr naeq-aer duqcir ya caw-a ni, Miqyaer-euq dawq ya cawdawr-a, Miqyaer-anr taf-eu jeq ya maqgeuf-a, Miqyaer-euq ghaq shur-awr nae ya daef-a. Aqmeq. Teumirnae jawrnan nae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer, oeqdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan nae nan-aq dawqtae gha-eu taq-awr, yawqjeq yawqjawr-eu yurtaq tawq-awr nae, aqlawq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu yawmuiq mae. Nawr Miqyaer-euq nymr lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer-euq bofka yawmuiq paq-aer daefpoeq-ir nya mae. Aqlawq teumirnae heulof ghaq bif nya ardanq baelar-eu mae. Aqlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer nga. Aqlawq, ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq nae bof mae. Yeqsur maqdaef ni minav tiq tanr oeq yar khof-aer ghaq jav ngae nae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 50 deuvma, aqlawq, deuvzaq nar mar-iq 1533 deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mq bae mir bae bae-euq garkawv, aqlawq. Nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq baelar-eu garkawv. Iqnan-aq deuvma 14-anr dzawrle, aqlawq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv. Ardanq bae-eu deuvma 1-aq, Miqyaer nae bae-euq garkawv, aqlawq. Deuvma 2-aq, bosav-eu garkawv. Deuvma 3-aq, Miqyaer nae bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq garkawv. Deuvma 4-aq, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav Miqyaer uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu garkawv, aqlawq. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Nawr-aq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv, aqlawq. Deuvma 11-aq, Baqburloq nymrma nymrgor ma garkawv. Deuvma 12-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv. Deuvma 13-aq, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv. Haeq iqnan tiqkawv lof ya dzawr taf-eu-aq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 14, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv dzawr sawr ma, aqlawq. Aqjeq mirnae ya bibuq-ir-eu la? Iqnan ya dzawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu, aqkaq nae bibuq-ir-eu la? Aqjeq nae bibuq-ir-eu la? Bibuq-ir ni yaerbof lafkhoer nae guirdeuv deuv-eu garkawv bofanr taq baebae-euq garkawv nga, aqlawq. Teumirnae guirdeuv deuv-eu teu mirkhanq guirdeuv deuv jav, tiqjeuq tirjeuq guirdeuv deuv jav, Siqnymr tirnymr guirdeuv deuv jav, siqghaq tirghaq guirdeuv deuv jav, yawqha tiqghaq-euq daefzir lafkhoer taef ghawqmya guirdeuv deuv jav-a. Arlawq, yawmuiq jeq geuf-eu la maqgeuf-eu la, yawshawr saflar sheuqghae maeqnan can tae-eu la maqngeur nar, shiqshaq maeqnan can tae-eu la laer. Teumirnae, yawdoer nae nawq-anr taqbi ghaq lar, yawmuiq nae yawdoer-anr deuv ghaq. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bi buq-ir-euq garkawv, guirdeuv deuv garkawv mae. Aer guiqlanq yawnyir nymr-anr tiqpov shar-eu, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq ha yawdaef daef-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq-anr yamawr, guirdeuv deuv jeq jav mir-a. Yawqghaq navluf guirdeuv deuv jeq javluf mae. Teumirnae, Aqda-or, ngaq ha Lortav lof-aer pyeuf nar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-eu aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae deuv ghaq nya mae. Ngaq ha ghaqkhav-eu tiq ghaq pyeuf nar, aqgeu ghaq ghaq taf-awr nae, naef saqdaq nae shiqshaq jir nae mirtsaq nae bi deuv ghaq nga laer hawmawr nar khawf ni-euq cawba-ir-eu nuima anrlar nyani, ghaqler-eu guirdeuv deuv ghaq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Daefmr jeq garkawv aqjox nga laer aernar, dzeurlaf nae pov Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq maeq lawr lawq. Nar, Aqbyaqhaq nae Lortav bi tser maeq lawq. Lortav tser-aq gar tser nga aernar, khoerjeq Gomorlav hawr-eu Sordoq-eu daega-anr arlawq, mirtsaq yawmuiq-anr ircuf yawmuiq-anr yoer gar khoergar ir ghae-aq, arlawq, Gomorlav hawr-eu Sordoq meuq nar, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir nuikhanr Miqyaer-anr maqjan-eu arlawq, gar aermawf-aq arlawq. Teumirnae, Lortav heugar mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr aqyawf nuima lafkhoer anrlawq hawr nga laer arlawq lof-aer siq-a. Lortav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, daeqkaq-eu laer aermawf-a de. Aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoer daeqkaq nga, Miqyaer jan khoer daeqkaq-awr nae, arlawq nar tiqjeq dzaq-aer aernar Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq, mirtsaq-anr nuima anr-eu, mirtsaq-anr nuigaq anr-eu khoer daeqkaq-awr nae jawrlawq hawr nga. Teumirnae yawmuiq lawr nae Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq, aerkhawf ni-eu Aqbyaqhaq nae maqjawr ni ir-awr nae, Gomorlav, arlawq Sordoq meuq arlawq, shiqshaq jir nuikhanr kharmawf khar arlawq nae juir juir-eu khoergar nae jawr-ir-euq arlawq jawr-ir-awr nae, aqcawq lof-aer daefpyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaq Miqyaer jan-eu laer khawf teunav nar maqsiq larni daefpyeuf taq-euq maqsiq. Nawr daeqkaq taq le-a. Miqyaer-euq tsawrhaq nae jawr-eu mirnae, shiqshaq jir nuikhanr mirtsaq-anr gaq-eu nuigaq khoer daeqkaq taq le laf. Aertov-aer nar, lafkhoer nae maqbi lavpar nar, mirtsaq-anr dov-ir ngae, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlafkhoer dovlar de. Hae, Lortav khoerdeuq nae jawr-ir-eu nae, nar khoerdeuq aqjox jav nga aernar, garkawv-eu kawv-aq, mirkhanq ngaq khanq meuq ngaq meuq maqngeur nar sanqpaq ngaq ghaq, arlawq aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq nae-euq bi zuif ghaq-awr nae, arlawq myawqganq yadov nga. Dawrsiq-aer maqsiq, dawrsiq-aer taqsiq-aer sov-iq arlawq myawqtaf jeqtaf yadov nga. 12 khof byanni dov keuvlaf-eu taf nar, 13 khof tiq khof-aq, maqpar dov coer nya-eu laer aerlar-euq. Khoertaf nar, 200 khof keuvlar ngae-aq, aqyawfmaf sanqpaq ngaq ghaq-eu sanqpaq oeq ghaq-anr guirdeuv yadeuv-aq, aqgeu deuq nae ghaqler-eu zaq. Sanqpaq ngaq ghaq hawr sanqpaq oeq ghaq aqgeu deuq nae ghaqler-eu zaq. Maqngeur-a. Aqdui sharnoeq ngae ngaq ghaq oeq ghaq-anr ghaqler paq-aer ghae-eu arlawq. Aerkhawf sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, nar, Lortav aqgeu paw jawr-eu zaq, sanqpaq ngaq ghaq paw jawr-eu, ngaq ghaq yawdeuq ghaq lof noeq jeq ma, ngaq ghaq nae gar oeq ghaq-anr deuv ghaq nya taef-a laer, Gomorlav hawr Sordoq meuq khawf heu ngaq khanq-anr gar lafkhoer anr nae, bi deuv ghaq-awr nae, mr yawq bi baf geuf jir-awr, jeqzaq bi tae geuf jir-awr, aqyawf tsawrhaq jir bi yaef geuf jir nga. Nar, garkawv khoer Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar, Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq dae uiq jir-awr, tae uiq nga, guirdeuv deuv nya-eu, 318 ghaq jawr nga. Khoerdeuq sheuq-awr nae ir mae, sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, khoer, sanqpaq ngaq ghaq maqdeuv ghaq nya-aer, Aqbyaqhaq tiq ghaq taef-aer deuv ghaq nya-a. Daqbir Gawrliryaq sheuq-awr nae ghoflar, sheuq-awr nae ghoflar nar, arpaer ghofkeuv lar ngae, or, hawr ngae sanqpaq, sanqpaq-anr dur, pirma, pirma-anr dur, narhaq ngae-aq, heu nyiq jeq luf heu mae jeq, pirma sanqpaq Maqlaqkirsaqdaev aer ma. Maqlaqkirsaqdaev aer jeq, uqmawr nae aqyawf uqduq tanq-awr nae aqyawf tserdmr tiqbymr gaq baebae-euq pov-eu gar mawrlar. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkirsaqdaev nae aernar, Aqbyaqhaq-or, hae, kaqmur dzaq, aqgaf dzaq uir dawr, haeq haeq-eu gar Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur pyeuf-awr aqgaf dzaq uir khoer aqyawf-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr-eu gar haeq gar nae tae, arlawr. Khoerngae, Aqbyaqhaq hageuf-awr kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uir dawr nae tserdmr tiqbymr Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq nae Maqlaqkirsaqdaev-anr bifnaeq nar, khoerngae tiqjawr Sawrdoq sanqpaq lar nae aerlar, Aqbyaqhaq-or, or, guiqlanq ma de, khoerjeq ngaq-euq tsawrhaq sheuqkhof naeqlaf nar ghaq, aerkhawf pyurshuir myawqganq nawq-anr bif jir ma laer Aqbyaqhaq aernaeq. Ngar saeqnawv arcav tiqcav aerkhawf ni, nawq-anr myawq tiqjeq maqyur. Nyiq shawr paeq nawr ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar le laer aer-eu laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-awr, ngar mirtsaq-anr gaq jeq nae jeq maqjeq laer aer-awr nae, uqtaf, haeq ghawqkar nae garkawv hawkawv nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawr. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq laer sher. Uqshoe ngaq nae yawluf-aer jaqlaf garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer sher. Nawr aqcawq cae gar yamawr mae-a? Cae gar yamawr mae-a? Tiqghaq tirghaq nuima maqsar gar yamawr mae-a? Ngeur mae de, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Uqshoe aer ma-awq. Sanqpaq ngaq ghaq khoer, sanqpaq oeq ghaq-anr huiq-awr nae, arlawq guirdeuv deuv mae. Aqjeq mirnae guirdeuv deuv la laer, Yaqkov sanqbof deuvma oeq deuvzaq tiq lafkhoer aertaq, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deucae cae-eu jeq dovlar geuf-eu maqngeur-a lor. De, irnmr mawrlar mae. Sanqpaq oeq ghaq heu-aq, sanqpaq khoerdeuq ngaq ghaq-anr aqyawf khof aqyawf, pyur bi shaq nga, shuir bi shaq nga, myawqganq bi shaq le nga. Nar khoer ngaq ghaq nae maqdov coer mya, maqtaf coer mya, maqtiv coer mya. Haeq iqnan, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq aqjeq javlar lafkhoer sher, yaerbof dzawzaq aer mya lawr. Pyur pov-ir paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Pyur pov paq ma laq? Guirdeuv deuv-or, guiqlanq tiqguiq-aer Miqyaer nae deuv ghaq-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aernar, aqkhoer jeq, aqli arsanq khawf ni, arlawq, nuima lafkhoer guirdeuv deuv teu haeq teu mae. Yawqha nuikhanr geuf-eu laf, maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu laf. Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv jeq jav-eu teu-aq, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae. Haeq teumirnae, aqjeq mirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr la laer dzawgeuf jeq aqgar nae dovlar nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma oeq deuvzaq tiq-anr nae gui ghae ma de. Khoerngae, Aqlaq Peqlar-aq, Shirnaq-euq sanqpaq geuf-awr, Aqlirbof-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdorlaq Ghoqmeur-aq, Erlaq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirdaq-aq, Gawryiv-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Berlaq, Gormorlav-euq sanqpaq Birshaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shirnaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq Sheqmerbeuq hawr-eu Beqlav-euq sanqpaq-anr guirdeuv-eu mae. Beqlav-aq, Zor-aq-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler guvler taq-euq Sirdmq laflawq-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdor lafkhof meur uvlanr lafkhof 12 khof jawr byan taf-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-eu mae. Haeq heu mae. Sheqdor lafkhof meur laer jeq. Uiq heu ghaq nga, sanqpaq deuq ghaq-anr nae uqdzan ghaq, yawkaq ghaq yawzir ghaq, sanqpaq heu deuq ghaq-anr nae, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr, heu meuq-eu heu ghaq meuq-eu sanqpaq-anr guirdeuv deuv-a. Aqjeq ghae deuv nga aernar, haeq heu yawner-eu deuq lawr, sanqpaq ner-eu deuq-aq, sanqpaq shuir-eu deuq-anr myawq ya laf naeq. Nar, heu yawshuir deuq nae, heu oeq ghaq nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr lavdzaq ngaq lawr lawq. Lavdzaq khoer 12 khof, 12 teu-aq nanqmyaq teu-aq, dzoeqdzaq-eu nanqmyaq, sawr ma nae yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq-eu sanqmyaq, nanqmyaq. Teumirnae, ghaqkhaer 12 ghaq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq, tsawrhaq 12 jeuq teumirnae 12 teu-aq, dzoeqdzaq. Nar, 13 teu-aq, haeq heu gar aqcawq larkiv navbeu, aqlawq larkiv nar guiqlanq, guiqlanq huiq-eu nanqmyaq laer sawr taq-aer gar nae, guiqlanq maqhuiq-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Teumirnae, aerkhawf yawjeq maqjeq โรงแรม laf laer hawr jav ngae, มีชั้น 12 และชั้นต่อไปคือ 13 nga 14 laer mawf-aq. Aqjeq mirnae aernar, nanqmyaq 13 teu-aq, huiq-awr muir-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Aqlawq aqjeq mirnae, teumirnae, sanqpaq deuq ghaq sanqpaq ngaq ghaq-anr lavdzaq, sanqpaq ngaq ghaq sanqpaq deuq ghaq-anr huiq-awr muir-eu teumirnae, haeq maqdaq coer lar maqor coer lar nae, aermaf guirdeuv deuv, haeq heu-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav laer jeq. Heu-aq shir-euq iqmalavshav aermawf mae. Haeq ngar nyiq pov byanni irmawr-aq, khoerdeuq saqdeuq khoertaf gar nae-aq, saqdeuq taf arnavni taf nga aernar, ircuf khoer lawr, หนึ่งในสามเป็นเกลือ smq bymr bymr gar nae tiqbymr-aq saqdeuq taef nga. Teumirnae, shir-euq iqmalavshav, aqjeq mirnae shir iqmalavshav laer kur laer siqnya ma, yawdaef jeq maqanr. Aqjeq mirnae maqanr. Saqdeuq ardzaeq-aer taf mirnae lawq, ghawqlar mya. Teumirnae saqdeuq ardzaeq-aer maqya dzaqtaf maqdeuq, cawqmawf-awr deuq saqdeuq ardzaeq-aer dzaqtaf-aer. Nar, shir-euq iqmalavshav khoer-aq, nawr daef daef-eu ircuf-anr gar puq saef-aer gar maqguv-awq ghaq, irdiq maqdiq nya jar-aer maqguv-awq ghaq, khoergar ir-anr taf nar laer gar yuf-aer nar laer buq la. Saqdeuq yawkhav mirnae lawq, ความเข้มข้นสูง teumirnae nar, aerma khoerjeq maqnar nar aqjeq nar nar taflar-eu laer, aqlawq teumirnae, ทะเลตาย khoergar nga. Teumirnae, garkawv heukawv-aq, dawqmawq dawqbyaer garkawv maqngeur nga jeq, marmarni pyeuflar, aqmyan pyeuflar, aqdui aqyuif pyeuflar, aqgar pyeuflar, yawqgar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ทะเลตาย-eu ganqkaq-anr teugar pyeuflar. Aqlawq teumirnae, haeq guirdeuv deuv-aq, jav nga, aqjeq mirnae jav nga aernar, tiqghaq tirghaq nuikhanr geuf-eu mirnae, aqgeu ghae ma. 14 khof byanlar ngae, Sheqdor lafkhof meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar teqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpaq-ir tsawrjeuq hawr-eu Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzuq tsawrjeuq, Shaqbeq Kirlirtaf meuq-anr daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr keuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horli tsawrjeuq-anr keuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-euq dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Ermirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrhaq-euq mirkhanq khanqlan ni-anr hawr-eu Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jav-eu Aqmorlir tsawrhaq-anr keuvle-eu mae. Heugar aqyawf dawq aqyawf hu dawqtsuif jav nae khawf aqyawf maqjav mirnae yawkawr ir ma. Aqkawr jeq yawkawr kirkawr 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 laer deuv-anr tae-euq garkawv aer la. Aqlawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr tiqgar nae nar tiqgar, tiqgar nae nar tiqgar, nawr jir deuv le, ngar jir deuv le, nawr ghaq deuv, ngar ghaq deuv deuv laer tiqghaq tiqghaq deuv-eu garkawv ghaq teulof deuv jav mae. Awqshoe jawr-eu ardawq bae nya nya laer maqshir. Zeqbur ir-euq sanqpaq hawr-eu Zor-a laer khawf kur-eu Beqlar-euq sanqpaq Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-euq mae. Erlaq-euq sanqpaq Sheqdorlaqoqmeur, Gawr-ir-euq sanqpaq Tirdaq, Shirnaq-euq sanqpaq Aqlaqpeqlar, Ersaq-euq sanqpaq Aqliroq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq ler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv deuv laer ghae-euq. Or, nuideuq khawdeuq ma nar sanqpaq haeq-eu oeq ghaq, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr keuvle mae. Aqjeq mirnae nar, sanqpaq heu ngaq ghaq yawqjawr yawq 12 khof byanni aqyawf pyur bif bif jawr-eu arlawq, Sheqdorlaqoqmeur laer bae jeq. Ghaq sheuq-awr nae arlawq, yawqjawr yawq bif bif jawr-eu ma, aqjeq-eu maqbif ni nawr laer aer dovle nga arlawq, khaeq-eu khaq-eu jeq jav arlawq. Teumirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer tiqkawv bae jeq. Aqkuiq kawf cae cae gar yamawr nae, aqkuiq khar kawf cae cae gar arkaq pir ler ma. Ngar aqkuiq-eu mawrpaw pyawq le de, nawr aqkuiq-eu mawrpaw pyawq laer aqkuiq naeq-aer kawf cae cae ler ma. Heulof maqjanr-eu lof-aer aqkuiq khar kawf cae cae, yaciv khar tov cae cae, mawrner khar tanq cae cae, aqjox khar tanq cae cae gar taqle. Hae, dzeurlaf mae 10 khof lafkhoer arlawq sheur dae sheur luiq-anr arlawq, ciqnymr narnav kavlar paq jeq-ir-a le. Aqma ghaq sheur dae pawjawr, aqda paw sheur luiq-anr pawjawr, zaq sheur luiq-anr pawjawr, aqda aqma sheur dae pawjawr nae nymr kavlar paq. Nawr taf mae laf? Teunav nar taf mae laf? Teunav nar maqtaf-eu jeq-aq, aqcawq guirdeuv khar deuv gar maqya urler-a. Hae, dawqdaq deuvma 20 khof deuvzaq 17 tiqkawv lof deuvma tiq muiq smr, yawqha-anr tiqjeq maqtaf-eu gar, aqcawq tsawrpyaer pyaer-eu gar urler-eu tsawrhaq, aqkuiq-euq lafbaq-anr tsuvtaeq ir-eu gar dur-eu mae. Tsuvtaeq ir paq-eu ma. Arlawq, aqkuiq kawf cae cae gar lafbaq-anr taqghoe-ir, nawq par kawf lar. Arlawq, hae teumirnae, aqcawq-anr khar cae-eu gar maqya cae caw-a laer jeq. Aqcawq khar cae-eu gar maqya cae caw-a. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu cae tsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae. Arlawq, geufmawf-eu yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv jeq jav. Teumirnae jawrlawr jawrlawr jav-eu mae de. Nar nawr nae deuv paq-aer maqghae gar deuv luf le nar, deuv luf-aer maq, deuv paq-aer maqghae gar taqdeuv. Aqjeq mirnae nar guirdeuv deuv teu-aq yamawr mae de. Teumirnae yamawr dzawr-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir garkawv tafler-awr nae, nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq jeq nga laer nar, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr. Tiqpov par aer ma de. Maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr laer jeq. Yawqha ya aer nar, nawq-anr maqtaf-eu guirdeuv taqdeuv. Aerkhawf nawq-anr taf-eu guirdeuv nar maqdeuv-aer taqghae. Nawq-anr taf-eu jeq, nawq-euq saflar-anr taf-eu jeq, nawr sanqbof dzaw gar taf-eu jeq, nawr gar mr-eu gar taf-eu jeq, nawr yamr-eu jeq-anr tafler nar, nawr maqlaejae-aer, nawr maqdeuv-aer, nawr taqjaeq pov taqyanr pawr. Nawr yadeuv-eu jeq yawmuiq paq-aer deuv-awq. Arlawq, khoerjeq uqshoe sanqpaq oeq ghaq khoer sanqpaq ngaq ghaq-anr keuvle khoer-aq, Aqbyaqhaq-anr maqtaf. Khoer-aq, yawqkawq yawqkawq deuv deuv jawr yawqjawr navluf maqshir tiqzir aqjeq laer guirdeuv deuv gar yamawr. Aerlaw hawrkhawf ni, haeq guirdeuv deuv khoer aqjeq aqjeq laer, Lortav-anr jir-euq nyaef ghae-a jer, Lortav jir nyaef ghae-a jer, aqyawf myawq bi deuv geuf jir-a jer laer yagaq mae-aq, ardanqbae ngae-aq maqtaf. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq taflar-euq, aqyawf naqbawr-anr gaqlar ngae-aq, nymrpuv-aq, yadeuv guirdeuv pyeuflar nya. Yawqha jir yadeuv yawq pyeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawf maqya kawrni deuv-ir-euq mae, arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 14 deuvzaq 10 nae, khoerngae, shirduq ghaqnawq-anr shirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-eu mae. Bawq navmaqtser nga teu arlawq. Sorduq-euq sanqpaq hawr-eu Gawrmawrlav-euq sanqpaq caev-eu mae, maqdeuv laf nya. Caev-euq tsawrhaq tiqdeuq nav duqkhanq-anr gar-anr dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv-aq deuq, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv bawqbaw ni, yawqha-euq duqkhanq-anr yawqha gar mr nya-awr, narmaf gar mr-eu deuq-aq, gawqjawq paw caevdzeur-euq mae, maqdeuv ghaq nya mirnae. Teumirnae, bideuv ghaq-awr binyaef-eu deuq binyaef, aerkhawf maqdeuv ghaq nya mirnae caev-awr, caevdzeur laer caev-aq, duqkhanq-anr gar mr-eu deuq khawf jawr, gawqjawq-anr caevdov dzeur-eu deuq khawf jawr. Tsertif, khoerngae, sanqpaq khoer oeq ghaq nae Sordoq meuq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-euq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sordoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Yawbae-aq maqtaf-eu lawr. Sanqpaq oeq ghaq hawr ngaq ghaq yawkaq deuv cae cae-eu-aq, aerkhawf nymrkov-aq maqtaf-eu maqngeur-aer pyeuflar, maqtaf-eu maqngeur-aer aernar, taflar shawq. Arlawq, Aqbyaqhaq-euq aqdur, Aqbyaqhaq-euq aqnyir-euq aqli Lortav jir deuv ghaq-awr nyaef-awr nae ir-eu mirnae, mirtsaq khoertav kardeuv deuv aqdui-anr maqtaf-eu tser jeq yar jeq javluf-a de. Aerlawr khawf iqnan Aqkaqzaq myaqni naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr binyaef-awr nae caevluf-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Lortav-anr bideuv ghaq-awr binyaef ghae-euq lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov taq-euq tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tur-awr nae, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur mirnae, aqdui-anr taf-eu mirnae, aqduimaf tur-awr nae yadeuv-ir mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq aqjeq-a. Khoerngae, caevdzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Aqbyaq, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawrgar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq Aqmawrliv tsawrhaq-euq Maqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Maqleq, Ersaqkuq hawr-eu Aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaq naeq-aer cawqghoer taq-euq mae. Hae, aqdui aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae, aqcawq naeq-aer yatsaq yacanr ler nya de. Aqdui khar ghae nya-eu lof-aer yajanr tsaq. Aqdui-euq buqsaer bawrlor, awqbawtawv aqyuif aqtsu yawmuiq yawmanr deuq naeq-aer yajanr tsaq, yatsaq ler nya, yadaef tsaq. Hae, teumirnae Aqbyaqhaq jir aqcawq ghanrcae daef-eu khoer, aqcawq jan-eu lof-aer nmr maqjan, aqcawq uqduq tanq-eu lof-aer maqtanq. Aerlawq hawrkhawf ni tsaqler nya-eu artiv jav gar aqyawf tsaqler-eu deuq-aq tser-eu. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-euq lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv naeq-euq mae. Hae, Lortav de, aqcawq nae binyaef ghae-a. Nar garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar naqbawr gaq keuvlar-euq. Aerkhawf, naqbawr gaq keuvlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima Lortav-anr gaq-eu laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. Aqjox mawrlar nga aernar, naqbawr yagaq-eu nar naeq-aer Aqbyaqhaq sarsuq ni jawr nae-eu laer-eu mawf-eu mq-anr Sordoq-euq dawqpae taqir, Gawrmawrlav-anr taqjawr-ir laer aer-eu maqbaw ni-euq mirtsaq-anr gaq-awr mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae bideuv-awq mae gar noeq-eu. laer shaqdaef shaqnav-awr nar, ghawqmya ghaq, Lafov mirkhanq-anr, Vietnam mirkhanq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu aqkaqzaq deuq-anr ghawqshaq yagaq ma-aer, yawf-euq khoermawr-eu, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur ghaq-iq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur ghaq-iq, Aqbyaqhaq maqngeur-iq. Aqbyaqhaq naqbawr gaqlar-euq naeq-aer, aqyawf nuima khoer, aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuima mr mirnae, maqjawr tiq coer-a, shaqdaef shaqnav-anr nae turlar-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir. Uqshoe aertaq khoer Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq dzawgeuf ardanqbae jaq jaq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq jeq tiqjeq jaq laer, maqya deuv guirdeuv-anr taqdeuv. Aerkhawf, yadeuv guirdeuv-anr taqyanr paw, Aqbyaqhaq maqyanr paw-aq. Aer heu, aqjeq nga, aqjeq bar-aq, aqtser taq-iq arlawq. Iqnan maqhaeq nar, Aqbyaqhaq garkawv-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq yurkhanq-euq lafkhoer daefle-awr, guirdeuv deuv dzaw taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmuiq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Ngaq-anr ธงชาติ noeqmawr lar-awr nae, nuidawq noeqmawr lar nya. ไทยรักสงบ แต่มีกลา gar keuv taef ma aqdui nymr. ไทยรักสงบ aernar, aqjeq-a, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Aerkhawf, aqcawq khar deuv gar maqdeuv-ir, yawsar sar-aer yawmuiq muiq-aer daef mawf nya laer. แต่ถึงรบไม่ถอย aernar, aerkhawf yadeuv nar maqguv-ir. Tiqghaq yadeuv lar, ngaq-euq tsawrhaq-anr taqcoeq jir-a laer aermawf ma. Nar, Aqbyaqhaq jirtu dawq ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq jirtu car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. เรารักสงบ แต่ถึงรบไม่ถอย laer car car caw-euq jeq maqle-awr lawq. Haeq heu aqdui Kalizaq-eu cardawq yabi pyeuf-a de. เราต้องรักสงบสันติภาพ Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-eu tsaqler dzoerler-eu jeq-anr maqcae sarsaq-aer jawrgar nuikhanr yashir-a. Aerlawq hawrkhawf, maqdeuv-aer maqghae nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr deuv dzaqlar ngae laer nar, maqbi deuv dzaq. Taiq mirkhanq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq laer maqngeur, Lav mirkhanq-anr jawr-eu, Laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq khawf deuv khawf laf-ir-e. Teumirnae guirdeuv yadeuv mae. Haeq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq laer dzawgeuf-a laer, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqjanr paw, เพราะว่าชีวิตคือการต่อสู้ Daefzir guirdeuv maqdeuv-aer daefnya mae-aq. Yadeuv mae de. Nawr guirdeuv maqdeuv-aer, guirdeuv deuv ni mr-awq, mr deuv-awq. Taqpyaeq juq, pyaeq juq lar nar, pyaeq ka, pyaeq ka lar nar, pyaeq dzaeq-a. Taqpyaeq dzae, maqpyaeq dzae ni-aq, taqpyaeq ka, maqpyaeq ka ni-aq, taqpyaeq juq, maqpyaeq juq ni-aq, mr deuv-awq. De, uqshawq paw ya tur-eu, nawr yamr-eu jeq, sheuqjov ya jov-eu teu, maqjov mawf-eu pov baw maqnga laq, maqjov mirnae daeqlaf maqnga laq. Yawqha khaqmae maqdeuv ghaq mirnae, ircuf deuv-awq, yuf yamq yuf-awq, cur yamq cur-awq, dzaq yamq dzaq-awq, aryamq deuv ghaq. Daeq-eu mae, aqdui ชีวิตคือการต่อสู้ เอาชนะกับความอ่อนแอ daeq teumirnae yadeuv mae. Haeq khoerjeq Aqbyaqhaq aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae aqjeq nga, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq taef-aer nar, daefpov daefpar-eu tsawrhaq, nuima taf-eu tsawrhaq, shiqtaf-eu tsawrhaq, aqdui heugar jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiqtaf larni. Aqmeq. Tsawrhaq-euq shiq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiqtaf lar-euq nar, guirmaf tiqmaf-anr taf-eu ma. Haeqnar Aqbyaqhaq guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq deuq sheuq-ir mae. Aqduimaf guirdeuv nya-eu tsawrhaq yahuiq-a de, saflar paw guirdeuv deuv lawr. Saflar paw guirdeuv guirdeuv gar-or laer tiqghaq deuq narhaq lar nar, guiqlanq shar-eu kur-awq, guiqlanq shar-eu. Miqyaer jaceuq-awq, yaerbof gui-awq, sarkir kamq-awq, haeq teumae guirdeuv deuv. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv deuv dzaw-awq. Guiqlanq shar dzaw, Miqyaer jaceuq dzaw, sarkir kamq dzaw, Miqyaer-anr bifkhof daqkhof-eu teu khawf guirdeuv deuv jeq pyeuf mae de. Hae, nawr maqbif maqdaq nar, nawr guiqlanq saflar paw guirdeuv maqdeuv nya-eu Miqyaer-euq dawqbae yaerbof gui-awq. Teumirnae guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv dzaw. Aqyawf guirzaq 318 ghaq, arlawq, maeqbawq nuima mawr nae dov-ir-euq. Haer, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya gar, Aqbyaqhaq guirzaq teumyav ghaq taef-aer deuv ghaq nya mae. Miqyaer Girdof laer jeq. Girdof laer kur ghaq aqyawf guirdeuv yadeuv mirnae, 300 ghaq 3000 ghaq kurlof ghaq, Miqyaer nae aernaeq-a, ardzaeq myaq dzeur ma. Guv-eu deuq bi ghov-ir-awq, nuima maqkeuv deuq bi ghov-ir-awq aer ngae, 300 ghaq 3000 ghaq khoer arsaq saqlar ngae, 300 ghaq taef-aer aqcawq-euq guirzaq arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae deuv-eu. Hae, Miqyaer-aq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aer jeq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Bi ghaqler-eu Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ghoe ngae ghaqler-a ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq naqbawr nae hawr-eu nuima nae gaq-eu, naqbawr nae garkawv yagaq-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf-euq nuima gaq-eu nuima anr-a. Ghawqmya ghaq naqbawr nae yagaq-awr yasiq nya gar taef-aer bijir-a. Naqbawr nae gaq-eu gar taef-aer taqsaq, nuima nuigaq mrlar-awr nae tiqjeqpaq mr dovle-eu tae-ir-euq mae aertaq, arlawq, ya tae-ir-eu mae, povkhof laf-ir-eu, deuvkhof laf-ir-eu, cawba-ir-eu, bibuq-ir-eu laer cawba naeq-ir-eu. Nymq-mr maqngeur nar aqmyan, nawr maqngeur nar aqsurghaq, nawr mae teumirnae, aqmyan, nymq, aqdui bae-awr nae guiqlanq shar, bi-awr daq, iqmawr-awq, tsawrhaq khaerdov ghae-awq, tiqghaq navnav mirtsaq navluf yakeuv-ir dawq, aqdui aqkaqzaq naef saqlaq nae bideuv ghaq taq-eu, bijaev geuf taq-eu, aqdui aqkaqzaq Lortav ya tae-eu nar-a. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq smr, shir-eu mirkhanq-euq larkov-aq, aqmur heumur-anr maqghaq lar nya. Aqdui paeqzaq larkov maqngeur de. Ngar, arhuba noeqhmq haw-iq, aqdui paeq-eu larkov jawrgar naef saqdaq lar-awr nae, larkov maqbi daeq paf lar laer aer-eu nga laer dov maqngeur nga. Aqsurghaq larkov nga. Naef saqdaq larkov aerkhawf nga. Shiqbuir lanma larkov aerkhawf nga. Aqdui-euq tsawrhaq nyaef-anr taq-awr nae kur gaq taq-eu teumirnae aerkhawf-aq, aqdui gar jawr nae kur-aer jawr maqngeur, lof-aer jawr maqngeur. Aqyawfmaf-euq nuima ya-ir nga. Aqyawfmaf-euq nymr khoer lofpir taq khoer ya daer pav-aer nga. Ya tanqbae ya tanqbae-awr nae yabi buq-ir nga, ya cawba naeq-ir nga. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr oe nar, yadeuv guirdeuv teu deuv ghaq nya mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq jeq. Mirnae, aqdui-euq aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-eu jeq nga. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir bi nyaef byov ngae-euq mirnae, bi deuv ghaq-eu mirnae, sarsuq ni maqjawr-a. Aqyawf nuima caertaq tmq-ar, shaqdaef shaqnar-ar, maqgeuf nya, maqgeuf nya, deuvkhof laf-ir le, sheuqkhof laf-ir le, cawba laf-ir le. Teulof durni, aqdui aqkaq Kalizaq-eu nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlar, nuima caertaq bi tanqlar-awr nae, ngar tiqjeqpaq yajanr nga. Ngaq-euq aqyuif aqnyir nae shaqshaq-aer jawrgar aqdui ir-awr nae byavdeuv khoerlof-ir nga. Deuvma 14 deuvzaq 14. Aqbyaq Lortav-anr aqcawq nae binyaef ghae-eu garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq mirkhanq-euq lafkhoer daefle-eu guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoerngae mir uqcif paw aqyawf hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq naeq-aer armur bipav-awr, aqyawfmaf-anr deuvler-euq mae. Khoernar, Daqmaqsaer meuq-euq arcar paw pyawq-anr jav-eu Horbaq meuq-anr keuvni taekeuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav hawr-eu, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-awr, binyaef ghae-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Teumirnae, arlawq, aqbyaq aqyawf-euq tsawrhaq kuirlaf sheuq-awr nae guirdeuv deuvler-euq nar, yawkawr jawrle jeq irkeuv nae maqjawr-a. Maqjawr-eu mirnae irkanr uqler ma laer aer-eu-a. Tov-aer-eu-aq, ma, aqyawf can tae ler ma. De, haeq heu mae. Nawr Miqyaer gar mr-ir-eu yawqgar ir-eu maqjawr nar laer nae ciqpyawr nae uqle nar maqgeuf nya. Ya-ir-aq, yanaeq-ir-aq, yanaeq pov-ir-aq, yadeuv-ir-aq, yacan tae-ir-aq, haeq can tae-ir-eu aer-eu khoer-aq, irpov irlav lav ngaeq pov ngaeq lav lav maeq pov maeq lav lav-eu garkawv aermawf-eu aqmeq. Jawr-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jawrlar-eu mae laer Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 taq. Nawr guiqlanq dawqmaeq-ir nga jawr laer nar maqjawr, jawr, maqjawr, jawr, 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 jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma. Maeq bae bae-ir nae-aq maqjan maqgeuf laer nar, aerkhawf ni arlawr lof-aer maeq nar maqjan-eu jeq ya lawr byan nae jan-eu jeq arlawr lof-aer maeq nar aqmeq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq tiqgar sar tiqgar tae tae tae-awr nae, aqyawf deuv ghaq-awr nae, haeq aqyawf guirdeuv deuv gar dzawgeuf par ghae jeq mr-aq-awr, haeq iqnan lar mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, arlawq lafbuq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr, aqdui aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv-a. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu, Aqbyaqhaq-anr ciqtawv le-eu aermawf-a. Yanr yanr-aer aermawf nga, yanr yanr-aer, yaerbof saerlu-aer maqganr maqyanr-aer maqngeur, maqganr maqyanr-aer maqngeur laer jeq. Yanr yanr-aer ya-ir-a. Yasiq tsawrganr ya-ir-a. Nar-aer, aqyawf hawr-eu aqyawf kuirlaf, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf nae nawmaf dawqkhof laf-ir-awq laer nae khaer nae ir maeq bi ir maeq-awq. Aqyawf jir ir maeq, aqyawf-anr dawr jir ir maeq. Teumirnae, nawmaf deuq ir-awq de, aqli deuq ir-awq de, saqlaq deuq ir-awq de laer tov-aer nae geuf nya mae-a. Tov nar Aqbyaqhaq maqngeur luf nya. Aqjeq-a gar ngar maqaer. Aqbyaq aqyawf kuirlaf nae ir-a, arlawq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, armur bipav-awq. Nar heu jeq janr nar, nar heu jeq janr nar, myawq mr yar ngae tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae bipav-awr nae, teumirnae aerkhawf-aq, sharnoeq sharsawr-awr, laeqhmq-awr, bawqdawq dov-awr, aqjox janrpaq nga, aqsurghaq nae bi janrpaq nga, aqmyan bi janrpaq nga, aqhur ghaq janr nar khoerjeq, khoerjeq janr nar khoerjeq, heu ghaq janr nar, hae, iqnan aqdui paeqzaq gar Miqyaer jaceuq-eu tiqtiv sar tiqtiv artiv gurlar-euq gar yamawr ma. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar sheuqghae-eu deuq yawqghaq navluf khawf lafkhawf tiqpov taef naeq ma arlawq de. Armur bipav-awr nae, khoerghaq heujeq nyaef, heughaq heujeq maf, khoerghaq heujeq janr, heughaq heujeq haw laer armur ya bipav. Deuv-ir mae. Bipav taq-awr nae sar smq bi jawr nae geuf nya mae laf. Mrdov laf, ya mrdov laf, arlawq aqyawfmaf deuv ler mae. Nar, deuv ler taef maqghaq ni, lekeuv ngae-aq maqjawr nae maqghof le. Aerkhawf tae ler-euq mae. Yadae jeq nae artiv gurlar ni, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf heulof-aer deuv ler nae tiqjawr aqjeq-a laer, tsawrhaq-anr bibuq-ir mae. Lortav, Lortav miqzaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq khoertaef maqngeur. Lortav-euq myawqganq, Lortav taef maqngeur. Lortav taekhof le laer taekhof-a. Khoerkhanq khanqlan-eu tsawrhaq bi deuv geuf bi deuv za bi tif byov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taeqkhof laf le. Haeq ngar aer naeq nya, nawr tiq ghaq mawf-awr nae tiq ghaq-anr cawba naeq ngae khoer, khoerghaq-euq baqdanae tser ghaq guiqlanq pyeuf-a. Nawr aqsurghaq gharduq guiqlanq shar caw luf le. Aqsurghaq gharduq guiqlanq saflar par guirdeuv deuv luf le. Aqsurghaq guiqlanq dawqmaeq naeq luf le. Aqsurghaq-anr sarkir kamq naeq luf le. Haeq, nawr janrgeuf khoer, khoerghaq janlar ngae tiqjawr, khoerghaq janlar nar, aqyawf-euq cawqlawq jawrlawr jawr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, haeq, dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11 tiqkawv lof guma tiq smr, shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheukhof-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq heu mae. Shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu aqyawfmaf gheudov, aqyawfmaf shirduq-anr irluf mirnae gaqcoq gaqcoq-aer Maqngeur nar, nawr jir khoerghaq pyeuf le laf, noeqpov noeqpar-awr nae, nawr buq-ir taef maqngeur aqcawq-anr cawba nya lar. Aqmeq. Haeq, aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv aqdui deuv nya aernar, guiqlanq shar bif-awr taq-awq. Iqmawr hawq, de, lar mirkhanq, myavnav mirkhanq, lafbuq mirkhanq, aer hawr gar maqle nya nar, maq mirkhanq-anr taef khawf le haw. De, aqgar le pae-awr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq maqngeur nar, maq mirkhanq maqle laer nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu tsawrhaq jawr naeq laf-awq dawqpae. Aer hawr gar ir-awq. Aer khoerkhawf ni iqmawr haw-awr nae guiqlanq shar naeq ir-awq, cawqcawq naeq ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq-anr khaerdov ghae ghaq bif-awr nae, laf-aq pyur lafzaq zaq-anr naeq-awr nae, nar noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, mirtsaq naqliq dovlar ni, mirtsaq naqliq laer ngaq cawq maqaer lawr nya deuq, mirtsaq naqliq laer, mirtsaq naqliq laer sher. Sanqpaq Yeqsur zafkale-aer aryamq keuvlar-iq nae, hae, iqnan muiq-eu arnan Yeqsur hageuf arnan nae, hae, khoerjeq yawshawq hawr-eu shar le-a, lar mirkhanq-anr nae-eu guiqlanq dawq yagaq-awr nae khoerjeq, aerma, guiqlanq dawq yagaq-awr nae Kalizaq geuflar-awr nae, tser dawq dzaeqni-eu, tser ghaq dzaeqni jawr-a jeq aerkhawf ni-eu, bi taedov gar keuvlar nar, heudeuq-aq aqyawfmaf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur-anr maqbyaer dzaeq-aer mirnae bi taedov. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guirdeuv yadeuv nga. Haeqgar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Ghawqshaq gaqnya taf Miqyaer-or, naeq lawr mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawr jawr paw ghoflar-eu heudeuq-anr, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-anr deuvghaq-awr nae aqyawfmaf zaqkhav bigeuf, aqyawfmaf-euq daefzir lavcawv-eu laer, aqyawfmaf-anr maqbi saqmuiq nyani lavtsoeq luf-eu gar, hae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-or, nawq lavpyaer-awq, nawq lavcawv kur-awq, heudeuq bibuq-ir lawq. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq baoq bi oe-awr nae, tsawrhaq maqngeur-a, tsawrhaq maqgar lavtsoeq luf-eu deuq-anr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq-awr nae, naef saqdaq-euq jaqmyawf maqya dawv ler ni, Miqyaer-anr ur-eu jeq joershuir ler-awr nae, ghawqshaq gaq-eu nuima bimr lar-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr bi haq geuflar lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De guiqlanq yashar caw nga arlawq, khoerjeq garpanq maeqnaeq laer dur-eu, gar ngaeq ghae le-eu aerkhawf, aryamq maqnya nga de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer sher. Dzawgeuf dzeurlaf-euq aerma, Aqbyaqhaq nae Lortav bi Tiq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv gar taqyan paw. Smr, aqyuif aqnyir bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Oe, Miqyaer nae bi ghaqkhaer naeqlaf-eu mae laer taqngae. De, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya-eu sanqpaq oeq ghaq-anr, aqjox-aer Aqbyaqhaq aqyawf guirzaq taef-aer deuv ghaq nya. Aqbyaqhaq aqyawf-euq yawnya nae, aqyawf-euq guirmaf deuq nae deuv ghaq-eu maqnga. Aqjeq baqdanae deuv ghaq nya la aernar, Miqyaer-euq baqdanae deuv ghaq nya-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr noeqngae maqjanr nya laer noeq-eu teu-aq, ngeur-eu tsaqdur. Aerkhawf, nawr naeq-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu gar nawr Miqyaer geu nar ghaqler nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nya-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Tiqkawv lof-aer gar tiqjeq zmr. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Ngeur mae teumirnae Miqyaer bi ghaqler nya mae. Ngar ghaqler ngae nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer Miqyaer-anr taf naeq-awq. Yaciv nyiq mawr, yapoer nyiq mawr, tov ciq ciq ngaq jav-awr tov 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 nar, or, tov ghaq ma laer nuima huiq mawr-aq, aqcawq nae bi tov ghaq, tov ghaq-eu khoermawr-aq, nuima huiqlar-awr nae, ngaq nae tov ghaq ma de laer nymr khaqboeq khoertav zawq dav-awr nae, tov ghaq ma de, kawqteuv le, laer kur nae, khaqdzer zawqghae lafgar zaqler-awr, khaqdzer nae nawq-eu tov ghaq laer baf-awr nae, bafdzaq-awr nae, Hello. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrdov nya, yawmuiq jeq za-eu nar, nuima taqhuiq-a. Khaqdzer zawluf-a, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr bafdzaq-eu laer yaciv yapoer khoermawr. Aerkhawf, ardanqbae ngae nuima huiq-eu khawf arsaq saqlar ngae maqghaqler-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu khoermawr-aq, yapuq ir-aq khaqdzer nae maqya bi bafdzaq. Nuinanq nuiyu anrlar maqghaqler-eu jeq javle nar, par ghaqler law-awr khawf nuima taqhuiq ghaqler-euq nar, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer tiqpov par-ir siq. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 17, Aqbyaq Sheqdorlaf meuq hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr uqlar-euq nar, Sordoq-eu sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shaeqbeuq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerlef-euq mae. Khoerngae, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkirsaqdaev khawf, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir yur-awr ha-euq mae. Teumirnae, Sheqdorlaf-euq meuq ghaq sanqpaq yawdoer ghaq ma. Deuv-aq, aerkhawf Aqbyaqhaq nae deuv ghaq-awr nae, nar aerkhawf Gomorlav-eu Sordoq-eu sanqpaq beu maqbi deuv ghaq nya caev caev dzeur mae. Caev dzeur-eu mirnae Aqbyaqhaq nae deuv ghaq mae jer laer yagaq ngae, aqyawf-anr dzoerle mae. Khoer dzoerle ngae tiqjawr, heugar sanqpaq khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkirsaqdaev laer jeq. Saqlaeq aernar nuisar laer aermawf nga arlawq. Nuisar-euq sanqpaq. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq pawf mae arlawq. Ok, tsergeuf-eu, aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gordui dui-eu Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifluf-ur. Gordui dui-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-eu mae. Yawnuiv le ya-aer nar, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerdeuq-anr maqbi ghaqler ni, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae tserbymr tiqbymr Maeqlaqkirsaqdaev-anr bifdaef-eu mae. Teumirnae, siqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq-euq yawbymr yawnya nae maqngeur-eu, gordui dui-eu Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae. Khoergar Aqbyaqhaq noeqmawr nae guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, hae, aqyawf kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir hageuf-eu mae. Aerkhawf-aq, aqdui iqnan hageuf nar, kaqmur hawr-eu aqgaf davir-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer hageuf-eu ghaq heu nar, Miqyaer-anr aqjeq nga laer tserbymr tiqbymr pyeuf mae. Teu-aq, Miqyaer-euq nae aer-eu mae yawmuiq jeq-aq laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae laer taqngaer laer taq-aer jeq. Aqbyaqhaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, tserbymr tiqbymr bikhof naeq, tserbymr tiqbymr guiqlanq bikhof naeq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu mawrlar-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya taq, yarkhaq dargar maqya taq. Aqyawf zaqluf dawrluf muiqlar sanrlar bawle zale guiqlanq za duidui-eu mae. Mr-eu jeq maqdov ya yawcawv maqbaw, ka-eu jeq bawle zale mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf jawr jawrduq khawf jawrduq duidui-eu jawrduq dui-eu, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv khoer-aq, yawciq lawr-awr nga. Aqyawf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu mirnae, nar teumirnae, tserbymr tiqbymr bikhof-eu tiqghaq navnav aer-aq, zanrdawq khofdawq-eu byav-eu mirnae maqya janr laer-a. Zanrdawq khofdawq janr-eu lof-aer maqya janr. Zanrdawq khofdawq nar maqjanr khawf maqcawq-aer ya janr. Aerkhawf, Kalizaq janr-eu-aq, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, dawqtawvluf nawq-euq mawrdo dawqtawvluf Miqyaer-anr lawrnaeq laer paraer naeq taq-eu siq. Aqmeq. Aerkhawf kharcif-eu maeqheu gar nae bae-awr nae Miqyaer-anr gaq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-euq khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqmeq. Nawr myavnuiv muiq-eu teude Miqyaer jaceuq mawr ma laq? Aqda Miqyaer baqdanae, nawq-euq aqkuir aqlaf, nawq-euq naqbawr muiq-eu, nawr jawrshar dov, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf-eu gharduq, yawqha-eu ghaq yawqha yawnyaf baqdanae laer nuima maqya huiq-a. Miqyaer guiqlanq yadaef maqya. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf jeq ir ma. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir laer sher. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Sordoq-eu sanqpaq nae myawqganq bifnaeq gar maqha geuf-a. Nymq-mr-aq parlar ngaq taef Aqbyaqhaq, baq ir jir tmr-awr ir ngae lof-aer maqmr-aq, ir jir tmr ir ngae-aq, aqjeq jawr-aq laer. Aqcawq miqzaq baqdanae aqcir jeqzaq maqsiq-ar lawr, jeqzaq kharngeur-eu jeqzaq aerkhawf heutur-aq, aqyawf maqgeuf-a de. Sanqpaq aernaeq, mrmyawq deuq-aq yurgeuf jir-awq. Nawq nae deuv-aq mrmyawq deuq yurgeuf jir-awq. Tsawrhaq deuq aqbi uqlar nar. Aerkhawf Aqbyaqhaq aqjeq laer aernaeq nga laer hawma de. Aqjeq mirnae aernar, khoerdeuv deuv aqjeq mirnae javlar laf-a. Maeqjir jir-eu baqda mirnae mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 tiqkawv lof geufma tiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caetsaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar-euq maqngeur-a lor. Ngar mae, yawqha deuvkhanr, yawqha geufmawf-eu, yawqha maeqjir jir-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu jeq hawr guirdeuv deuv-eu jeq jav-a lawq. Teumirnae, aqjox-aer guirdeuv deuv deuv yabi cuiv-ir la, yabi dov-ir la aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqcawq-anr maeqjir maqjir-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu a lawq. Ok. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 21 khoerngae, Sordoq-eu sanqpaq Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bisheuq khof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Arlawq, Sordoq-eu sanqpaq tsawrhaq aqshuq khawf bi ghoflar nar, pyurshuir myawqganq khoer, sanqpaq khoer oeqmaq nae deuv-eu nar, nawq nae yurgeuf lar taq yurgeuf jir-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq Sordoq sanqpaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu, gawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu yamae Miqyaer-anr sarjax dzaq-euq ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar, saqkanr Saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Zaqkhav deuq nae dzaq-eu hawr-eu, ngaq nae ir-euq Aqneur, Ersaqkoq hawr-eu Maqleq-eu-anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurgeuf luf, aqyawf-euq cawq deuq jir aqyawf-anr cawq maqbir-eu khoerdeuq lanma tsaqtsaq ni mirnae-aq, aerkhawf ngaq mawrdo lanma-aq, aqjeq laer saqkanr tiqkanr taef khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef khawf maqyur. Haeq-eu gar mrlar mae. Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer janr-awr, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maqjir-eu nga. Aqbyaqhaq teumirnae aqyawf-euq daefzir-aq, guirdeuv maqdeuv luf-a, guirdeuv deuv laer maqpov luf-a, aqcawq-euq mrmyawq yurgeuf zageuf ni-euq aqyawf maqjanr luf-a laer mawrlar mae. Teumirnae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir maeqjir. Teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer nuigaq gaq bijawr, paqmawr mawrkawr taq taev uqduq taqtanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu taq-aer nuigaq jawr nmr ngae nga noeqtaq. Arlawq, yawzeu baw laer aernar, haeq teughaq Miqyaer jan-eu, Miqyaer gaq-eu nar, nyiq pav tiq pav nga laer mirtsaq-anr taf aqma aqda-anr yawzeu baw, tsawrhaq-anr taqsaef, aqcawq myawq, aqcawq-anr taqmawf taqmur, aqcawq myawq taqkhoe, maqtsaq-eu tsawrhaq taqkeuv, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maeqjir. Teumirnae Miqyaer-anr taf nar, Miqyaer jan-awr Miqyaer gaq-awq. Tsawrhaq-anr taf-eu nar, tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu nyiq dawq taef lar peuq-a de. Maqtaeq nuima 22 deuvzaq 37-anr nae 40 keuvni tiqkawv lawr tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr tsawrhaq-anr gaq, Miqyaer-anr jan-awr tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, arlawq, tsawrhaq-anr nuikhanr maqshaer taqghae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv yadeuv mae. Aqduimaf khawf, arlawq, aerkhawf aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr yadeuv-eu nga. Erpersu nuima 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lawr keuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-awr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-awr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq, hawr-eu mq-anr jawr-eu yawjawr-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui khawf ghaqbaq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yadeuv mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya pawr. Nawq-anr taf-eu guirdeuv deuv gar taqya pawr. Guiqlanq saflar paw taf-eu aqdui aqkaqzaq gharduq guirdeuv deuv. Smr jeq tiqjeq lawr, aqdui aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv ir-awq. Khoersiq, guirdeuv deuv ir ni uqshoe aer khoerjeq mirtsaq naqliq dovlar ni laejae-eu dawqtsuif ngaq taef-aer sheq. Guiqlanq shar, bif-awr damq, iqmanr-awr, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf ir. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv oe tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Aqmeq. Yawmuiq yawqjeq navluf teu nawr zataq-euq, nawr za-euq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr khawf gaq-awq guiqlanq shar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngaq iqnan Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir ni guirdeuv deuv-ir-euq lof-aer, aqyawf-euq aqdur deuv khof laf-ir-euq lof-aer, ngaq ha-euq daefzir lafkhoer khawf guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Aqda-awr, ngaq ha bidzawq geuf-awr nae guirdeuv bideuv nya taef laf. Guirdeuv deuv-aq, maqshir tiqzir tiqjawq jav gar yamawr. Aerkhawf, ngaq ha maqtav-eu jeq-anr maqya teuvni aryamq maqbi smq ni, ya teuv-eu gar maqya maqyanr hawr ni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq garkawv naqbawr nae yagaq-eu taef maqngeur, nuima nae gaq-awr nae aqyuif aqnyir yabuq-ir ni teuv-ir ni cawba nya. Ngaq ha teuv-ir ngae nawq-anr khoer nae teuv-ir nar khaqler ni teuv khof nya mae. Khoerngae tiqjawr ngaq ha-euq ghaq ngaq ha yawnyaf baqda nae maqngeur-a. Nawq nae bi ghaqler naeqlaf-eu gar nawq-anr bi jaceuq nya mae. Or, Aqda-awr, dzawgeuf paq ghae-eu zanq tiqjeq-aq, guirdeuv deuv-eu jeq cae dzaq-eu jeq maqya dovlar ni,